haino hailam sogo khajani takuk tai bukuk songrong no somong channel tini ke tui phaijau ka mui morong bosok songai chana hnai mui morong bosok kabang ma nongkhoroi tongo tabo tai bubar bo kabang ma o bubar tola khurui nai khe batima buti koto koto tongo obo hongke ani batima bagan obono bosok bosok no tabo kholbai grenai nahadi kholi tui phaikya obono tabo ang berma mosoroi no baja khlai songai chana hnai kholi tukha ekdom kaham norok saya khongkai sai nai di belai no thogo ekdom kwkhrang emne sa khangkai kaham se blai rok aboni bagai kunu malna bata kiri di norok jengagi serai prukai tini nana songrok mui morong blai rok omo hai rok saya nge bokong no simi muya rok be dalogui sao tabu bosawo haipano tabu phano jodi no norok saya khotong khangkai sawi nai di mui morong blai no belai no kothok omo haike gura khai rai na bai nai ang tabu chigon khai baja chana ba inke nahadi mo haike kisa bokong karak ro phana kununya ase kabang mangkha ra bai kha tabu bono sugranai kaham kai suoi nagranai nahadi suoi na kha tabu songmadi gi thangsinai aboni bagai na kha berma tai pias tai mosok thang phekogoi na kha tabu karai box sasinai karai box hawi tungkha thok ang thok sagri rekha norok thok ku furi phain ok phana songai mano pias rekha mane yagulo mosono borwana jate mosono bokasa kasa khai baji khang kai blai bebak sana mai bebak sa sapi gi sai mana ni bagai inke nahadi obono kasa kai se baji nai tabu baji meman yagulo ke orono berma bori renai berma thokutongo rekhangka tartare no goliwo busurok bo goliwo thango aboni bagai obo haike thogo jodi no berma reisana ni hingangkai obo haike redi ingkai berma goliwo ta kaisa koimung norok ni thani norok jodi na ani channel ko talang dongkai norok ani channel subscribe khai redi tai ani video no like redi te share khai di norok friends tai family rong no norok ni hamjamang belai no nango norok ana suba di asek no hambai na hadi rei rekha blai no bo tabok ang obono mix khainai o jagao kuno som rok ang sutui rok riya kho puila thok bai ke mix khaina granai blai no ekdom gobang ma haino nukphano bo songai mung khangkai kisi sa sengai thanai blai ba kese bai thango tabo go kholobai rekhangkai buti ba gobang ma nongkhornai nahadi jotono mix khaire bai kha tabok o jora bo som ki sari ruana som kisi chana rena blai gobang phano kintu abo kisi sa jeng thanai bela gobang blai gobang nugui gobang som rekhangkai pa ma sai mangala gabon bagai kisi chana redi jepurbano mui song kangkai norok som kom norogra di jodi no onuman maya hangke sana ulo sana nai nangya hangke rimano kintu pap khangkale tai kuno khaime yaban bagai nahadi kholoboi rekha kholoboi khulogil nai mane yagulongka nahadi buti besak gobang ma nongkhorka sumani tei butei gai o blai bo kese bai phaimani bagai buti ngo haipano obno gran khai phuranai ekdom fry khainai fry khaisa khaise thogo aban bagai nahadi mo hakeno kokoli buti ran kha nahadi ta kholob di jodi no mui buti phrana ni hingai ta kholob di o phap thangma baino mui buti ranai thanai ta ban bagai ngai tai kholob ya ban bagai nahadi mo hakeno buti phran ka haipano taisa dry khainai obono norok sai nai di jodi no saya khongkai malna rok ta kiri di blai kuno malya sutini buya rok kuno malya ekdom kaham kob kothok norok jodi no berma mosori saya hangkai norok risum somari bo balaino simi bazar khlai sai mano nongni je thokja man pias thokjakai pias ma reisa di risum thokjakai risum pan reisa di abo nongni morji je tokhen thogo jara risum chana pias chana enke borok duno digi no thogo duita no mane sai mano abo hai nahadi mo haike no fry khainai tebo obo hai nahadi gori kha ekdom buti rok ranai thamai ke jotono mo haike no fry khainai ekdom kothok norok arok bai bo sai mano agura rok bai te akran bai bo sai mano je kuno bai chai mano khayo norok buji mangkhana hanai ang kaisa mairango tikhlai kya obo mui komnuk phana belai no hano khayo norok buji mangkhana hanai tini ni bage seneng chitang taisa norok bai malai ne haino hai next video wo asagna hambai।